салому алайкум биродарони ғариби ма субҳ хайр. дари субҳидам ба тамоми мардуми ғариб пешай ҳама ханда дар лабон бигзор пешвои кормон кушода бигардона. зиндагӣ бе орзу ширин набуд, зиндагиро орзу ширин намуд. инак биродаро вақт расида ки дар осмони орзуҳотон парвоз кунед. маълумот дар бораи принкарта аз тамоми шаҳрвандон хоҳиш мекунем ки имконияти 10 сола шаҳрванди амрико шуданро ба даст оранд. марҳамат дар рақамҳое ки дар поёни экрани мо мебинем биродарои азиз, ба ин рақамҳо муроҷиат кунед. биродаро дар хати алоқа ҳастанд, маълумоту бо муфассалтар шумо да ёрдам мерасонанд, мефаҳмонанд. шаҳрвандоне ки аз номи канали ёвони ютуби ба ин биродаро муроҷиат мекунанд, به خاطر شهر محمد یوانی 10% скидка برادر. مرحمت روسا میگن که تو نیریسکوی تو نیپیاد شامپانسکا. سیدت خواهید دوای بودیم لیتات. سربلند باشین برادرها. یک 60 تا اسپیتوات کردن در کار. برای کاری ما و شما. کس با بچه برمیگره چشماش کورالای ala jigar bandung ala diri samar kandung ala jigar bandung ala diri samar kandung ala shiru shakarum ala kandung asalum ala sangi marmarum rubai zarum lahti jigarum شام و سحرم شمس و قمرم تاج بر سرم علا شام و سحرم شمس و قمرم تاج بر سرم علا Zaro, dahti jigarom